Halo sahabat tutorial, berjumpa lagi dengan Andre Tutorial. Kali ini saya akan mereview atau tutorial produk dari Sharp mesin cuci. Kali ini yang saya review itu produk dari Sharp mesin cuci ESM 1000T SAK atau dengan kapasitas 10 kilo. Ini mesin cuci ESM 1008 TSA dengan harga 3.500.000-an. Oke, kita lihat dari segi menunya. Menunya ini sangat simpel sekali. Ini ada beberapa jenis pakaian normal, hampir sama dengan produk-produk yang lain. Untuk menu-menunya, corporation, keunggulannya ada mega mode, terus long time atau lama perendaman, dan screw pulsator. Oke, kita lihat untuk dari segi dalamnya. Inilah keunggulan dari produk Sharp ESM T, dengan mulut yang lebih besar, yaitu untuk pemasukan pakaian, yaitu dengan istilah mega mode. Jadi lubang memasukkan pakaian yang lebih besar ini, dan juga yang namanya no hole stop, yaitu menggunakan tabung tanpa lubang, lebih hemat air dan tidak merusak yang namanya serat kain. Kita lihat untuk yang produk lain ini. Ini kan lebih ada sempit. Kalau produk Sharp ini lebih lebar kawan. Untuk dari segi tabungnya sendiri, yaitu no hole stop, itu menggunakan tabung tanpa lubang. Kalau dengan produk lain ada lubangnya, jadi lebih boros air, sedangkan yang tanpa lubang ini lebih hemat air. Untuk ini ada lubang-lubangnya, tidak menimbulkan jamur pada lubang ini tabung, dan juga merusak kain. Sedangkan yang produk Sharp ini tidak merusak serat-serat kain kawan. Sedangkan ini filter saringan yang hampir sama di semua produk. Fungsinya untuk menyaring kotor-kotoran, entah itu benang terlepas atau mungkin kotoran-kotoran yang lain. Oke, ini tempat-tempat softenernya. Ada untuk softener cair ataupun untuk jenis sabun cair dan bubuk. Ini ada juga water pass, fungsinya untuk datar pada saat proses peletakan di tempat. Ini soft closing, penutupan yang lebih lambat. Kali ini kita lihat fokus ke cara pengoperasian. Oke, ini ada beberapa jenis pakaian. Ada normal, hujan berat, jemuran cepat, lembut, selimut, extra lembut. Sebenarnya hampir sama dengan produk-produk yang lain. Ini ada yang namanya cuci. Kita pilih normal. Jadi cara pengoperasian tipe ini kita bisa mengatur. Kita pilih normal, terus cuci. Cuci ini untuk timernya sekitar pilih waktu 0 sampai 15 menit. Sedangkan bilas ini bahkan bisa 1 sampai 3 kali. Sedangkan peras pun sama, dari 0 menit sampai 9, maksimal 9 menit. Setelah itu langsung dimulai. Ini ada jenis tunda, rendam. Ini perlu rendam tidak? Perendaman ini juga ada. Ini perendaman bisa sampai dengan dari 5 menit sampai dengan 24 jam atau 1 jam, 1 hari. Ini kita ekstra kering. Ekstra kering itu sampai tambahannya 30 menit. Ini kita pilih rendam tadi. Kita tekan 3 kali ini untuk mengunci tombol. Kunci tombol ini berfungsi di saat kalau sudah di start. Kalau sekarang kan belum, jadi bisa di atik untuk
ditekan-tekan. Ini kita namanya tunda. Ini untuk tunda ini sama dari 1 jam hingga sampai dengan 24 jam. Reservasi waktu proses penyucian ini diinginkan pilih waktu 1 sampai 24 jam. Untuk ciri jenis kita pilih ini tadi kunci tombol. Kita untuk ngatur tadi, sekarang pilih ini power, jenis pakai contoh normal. Berapa menit langsung di start, lebih mudah. Jadi kalau perlu belajar lagi, ini kalau untuk pengaturan level air dari 12 liter bahkan sampai dengan 48 liter. Kalau untuk nyuci otomatis pun sama. Jadi ditekan ke level air paling tidak 3 detik tanpa dilepas. Nah ini jadi secara otomatis mesin yang ngatur. Kalau awal tadi kan kita yang ngatur mau cuci berapa menit, bilas berapa kali, peras berapa menit. Nah itu kita yang ngatur. Sedangkan kalau untuk cuci otomatis tekan level air 3 detik, otomatis pengoperasian. Inilah produk SAP dengan tipe yang dibilang baru, dengan keunggulannya tadi Mega Mode, lubang memasukkan pakaian lebih besar, terus tabungnya dengan no hose tab, menggunakan tabung tanpa lubang, lebih hemat air, dan juga zero pressure, walau tekanan air rendah dia masih mau bekerja. Terus soft closing untuk pintunya. Oke, inilah ulasan singkat mesin cuci SAP. Bagi Anda yang baru membeli dengan tipe yang sama, bagaimana cara pengoperasiannya, sedikit belajar, kita saling berbagi informasi, karena dengan tutorial, dengan apa yang kita punya atau kita beli dapat membantu. Oke, cukup sekian. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Oke, see you.